Ndingunkosi uGwazinamba Mathanzima, usekela sihlalo wendlu yenkosi namakhwayisane eliphondo leMpuma Koloni. Ndikwa ngusihlalo wequmrhu lolwaluko okubizwa nge-PICC. Egameni lorhulumente wephondo indlu yenkosi ne-PICC sidibene ngenjongo zokukhangela ubulumko bendlela esithi sigqithe ngayo kwezi ngxakana zolwaluko sijamene nazo. Umphathiswa weliphondo, uchairperson wendlu yenkosi no-chairperson we-PICC uNkosi uGwazinamba sivumelene okokuba make sikhwebe imbizo iyamadoda ngakumbi nangakumbi kulambandla we-OR Tambo, apho siqaphele khona okokuba ezingxaki zolwaluko zokwaphulwa komthetho, ukwaluswa kwabantwana abancinci, ukuthengiswa kotywala kude kube khona speed points emabhumeni, zizinto ezingumgqakhwe esikweni esizibone phaa. Now sithathe isigqibo ke sokokuba make sikhwebe le ngqungquthele yamadoda odwa, apho sizawufumana ithuba lokokuba sike sihlale sithethe sixoxe phakathi kwethu, sibuza nemibuzo efanelekileyo njengokuthi yintoni le singayenziyo ibifudula isenziwa ukuqinisekisa into yoba abantwana xa bebheka ehlathini bakwindawo yokukhulisa nokuvelisa abantu abaza kuba ngumlumiso wesisizukulwana samadoda esizayo, ootata babantwana namadoda esizwe okukhusela ubuzwe. Now sibuzane nemibuzo yokokuba ingaba ke zintoni zona ezi sizenzileyo okanye sizenzayo ezijongela phantsi zirhuqele phantsi isidima solwaluko, ukwenzela into yokokuba ke esikwaziyo ukuziguzula kuzo namacebo okuziguzula kuwo, sincedisane singabantu abangamadoda ukuze siqinisekise into yokokuba le isizini yasehlotyeni xa sifika kuyo sifika singabantu ngokwenyaniso sikulungele ukwalusa izinto esicinga into yokokuba aziqheleki zingumgqakhwe, ezona siyazisusa apho kumele into yoba siqinise khona ekwenzeni. Ngamacebo asizawathatha kubo bonke abantu abangamadoda, siqinisekise into yoba sithatha loo macebo ukuqinisekisa into yoba abantwana bethu baya bephila, babuye bephila, isiko lolwaluko ibe yinto ekhuselekileyo. Ndiyabulela.